Nukhok malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono boro rogo, bui tongo, twi bisingo, raima salangma kokthai. Manthok, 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 khumuk bolongni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro no, oro rogo, bui tongo, twi bisingo, raima salangma kokthai. Mai gorong moto, mai chuk khengwi, nuhun mani tongoi hinwi. Twi sang tilo, twi sir twtwi, nuhun mani kumui hinwi. Ma tong khado, khwna thoto, twi muk twi pasa twi. Ma tong khado, khwna thoto, twi muk twi pasa twi. Manthok, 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 khumuk bolongni bahai. Nukhok, nukhok, malai thothok, raima saimani nokthai. Oro ono, oro rogo, bui tongo, twi bisingo, raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. Raima salangma kokthai. Ani phaimani uddesho wngkha khe তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর ICAT department hoite oro rwchapnai phaijak. Hwnkhe chini oro ani dasong, ani asol, Riton Chakma, RPM, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Bekereng, bekereng, Riton Chakma, আপনি যেখানে থাকবেন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Festival মানে উৎসব, উৎসব মানে আনন্দ। রিটন চাকমা, RPM, আপনি যেখানে থাকুন, মুক্তমঞ্চের সামনে আসুন। Sara Tripura ni chwng joto o sara Bharat ni bisingo kaisa chini tirtho mela omo oitihasik historical oro ang age Debabrata Koloi CM tongphuru 99 o chwng all Tripura interested minister dophani jara Kaipengni Molsomni Tokchol Phani Busu kai Emili Riyang Tokchol Phani Busu Jamatiani Joyanto Debbarma Bimol, hwnkhe tai da chini da Bikas, da Rohisong, Tokchol Phani Busu rokno twi chwng jara interested no twi ang kaisa khum puitali film khaijak. O ban theman tolano aro raima saima aro no phoblaiwi rwchablaiwi chwng chini historical no sara Tripura, sara Bharat, sara biswa joy khlainani. Chini kunu jat pat dhormo kwrwi chwng utsob anando milon achai phuru bo ri kwrwi, thwi phuru bo ri kwrwi khanai khe tongmanai khe phano sai. Nukhung narwknai bwrwi khumsirma thunai chwrwi. Bwrwi kaham no nango, bwrwi Lokhi hwnkhe Parvati, hwnkhe nini tam sanai, Shiv hwnkhe Babu Nokha, o sangkha ama. Nokha se kwchwk kwrwi, ha se hili kwrwi, swkwi se mili kwrwi, khul se kuphur kwrwi, tokha se kosok kwrwi, sal se kwchwng kwrwi. Ha, hwnkhe nini khul se kuphur kwrwi, Kwkhwini bisi kwkhwi satokora hai kwrwi, kamal bisi kamal biskucho hai kwrwi. Chwng Tripura rajyo o, o tirtho mela wngkha chini aijrogo chini India ni baire ni Bangladesh ni borok bo phaio. Emon adan prodan exchange milon stol kaisa mo chwng tini horpung chini rwchapnai rokno Tripura ni idol tikijak, ha, Rupesh Debbarma bo phaijak, hakhe chini tei khoroksa Meheli Debbarma, hakhe tei chini Agartala ni jatra hai, athok hai phar, phar, phar bachai Jampui hin Komla hai rok mwsamung kwrwng bai toro balo twi phai tongo. Chwng naio, borokno live send khlaiwi mwsamung rwchapmung Sarinda Sumui Chongpreng, chini Mamita Goria, o ha tei nokhar jora tei chwng dokhol khlainai, joto baini chwng thansa khe kurung kuchuk khe tongwi bai khe joy khai mano, bai khe peaceful khlaiwi bosor waisa oro chwng tonglainai. Achai phuru khe tal mwkhang hai kwchwng naithok, bura buru se khaka mwkhang mwkhang. Hai da, achai phuru khe tal hai kwchwng khe phaio. Amono chini life, chwng achaimani tei thwiya sajra tei chini rwchap muchungmung kwlwgwi tongkha. Amono teisa kwthang khe narwkna bagwi phaio. Jotono khulumkha, kwplai kwplai kotor kotor no, bomtom gwnang bokhorok gwnang rokno, hindi mwtai, mwtai hindi, hindi mwtai, chuchai khulumkha, maphani soman, okra chakra, tei cherai rokno sakra jotono khakchang bai hambai. Hambai.